Изӕр хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 80 азы размӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тох. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ацыд наукон конференци. Цӕуыл ӕрдзырдтой йӕ архайджытӕ, уый тыххӕй нӕ равдысты. Уазӕлттӕм цӕттӕ, райсом Дзӕуджыхъӕуы райдайдзӕн хъармгӕнӕн рӕстӕг. Фыццаджыдӕр бакӕндзысты социалон объектты куыст цавӕрты, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Мах дӕр архайдзыстӕм, нӕ бон цас уа, уый, ӕмӕ сын бацамондзыстӕм театры сусӕгдзинӕдтӕ. Ирон театры бындурыл байгом скъола-студийы фӕлтӕрдджын педагогтӕ ӕмӕ раззагдӕр артисттӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц аивады сусӕгдзинӕдтимӕ. Уӕрӕсейы хицауад уӕлӕмхасӕн хуызы Цӕгат Ирыстонӕн рахай кодта 422 милуан сомы бӕрц. Уый бирӕсывӕллонджын ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг бинонтӕн ӕрвылмӕйон фиддонтӕн. Уынаффӕ бафыста премьер-министр Михаил Мишустин. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй 336 милуанӕй фылдӕр ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. 85 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай милуан сомы та ӕртыккаг ӕмӕ йӕ фӕстӕгуырд сывӕллӕттӕн фиддонтӕн. Цалынмӕ сыл ӕртӕ азы сӕххӕст уа, уӕдмӕ. Ӕдӕппӕтӕй бӕстӕйы хицауад ацы хъуыддагӕн снысан кодта 35 миллиард сомӕй фылдӕр. 80 азы размӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис Кавказ фашисттӕй суӕгъд кӕныныл тох. Тугкалӕн хӕсты 442 боны ӕмӕ ӕхсӕвы, фӕлӕ ам райдыдта Уӕлахизы фӕндаг. Ӕрмӕстдӕр размӕ, ӕрмӕстдӕр Берлинмӕ. Уыцы ныхӕстимӕ нӕ Фыдыбӕстӕ йӕ разӕй знаджы ассӕста. Фӕстӕдӕр Советон Цӕдисы снысан кодтой кадджын хӕрзиуӕг Кавказ хъахъхъӕныны тыххӕй, зӕгъгӕ. Сабырдзинады сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыдон ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны. Сӕрмагонд наукон конференцийы фӕлгӕты видеобастдзинадӕй пайдагӕнгӕ ӕрдзырдтой, тохы цы регионтӕ бацархайдтой, уыдоны минӕвӕрттимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты егъау тугкалӕн тохтӕй иу уыд Кавказы сӕраппонд. Уӕвгӕ, уый рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ахаста Ленинграды хъахъхъӕдӕй иу чысыл къаддӕр. Ныр уыцы тохыл рацыд 80 азы. Цавӕр сты хатдзӕгтӕ ӕмӕ уӕлахиздзауты байзӕддӕгтӕм цавӕр хъуыдытӕ ис фидӕнимӕ баст? ЦИПУ-йы бындурыл наукон конференцийы райдыдта акци «Историон зӕрдылдаринаг». Йӕ архайджытӕ биноныгӕй ӕрдзырдтой уӕды рӕстӕджы цаутыл. Сегодня мы благодарим и ученых наших, которые закрепляют вот эти исторические базовые ценности, вносят огромный вклад в духовное, нравственное воспитание нашей молодежи, те факторы, которые являются основным скрепом нашего общества и позволяют уверенно смотреть в будущее нашей страны и регионов Российской Федерации. Егъау телемарафоны архайджытӕ сты историктӕ, ӕфсӕддон хъуыддӕгты эксперттӕ, студенттӕ. Уыдонӕн иу фӕзуатыл интернеты фӕрӕзтӕй пайдагӕнгӕ сӕ бон баци байхъусын Кавказы сӕрибардзинады сӕраппонд йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ цы регионты райгуырдысты, уыдоны минӕвӕртты докладтӕм байхъусын. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты фондз регионы. Мадзалы радзырдтой Луганскӕй Остапенкоты ӕфсымӕрты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Заместитель командира отделения ПТР гвардии младший сержант Дмитрий Остапенко и гвардии красноармеец Иван Остапенко в одном бою подбили из противотанковых ружей 20 фашистских танков. Дмитрий – 13, а Иван – 7. О подвиге братьев Остапенко сообщалось в сводке Совинформбюро. В ней отмечалось, что подобных подвигов в хронике военных событий в битве за Кавказ не зафиксировано. Часто в послевоенное время братья Остапенко вспоминали и рассказывали о том дне. Об их подвиге написано в книгах. Новосибирск Кавказӕй у дард, ӕмӕ кӕд тугдзых фашистты дамбацатӕ Сыбыры зӕххыл нӕ сӕмбӕлдысты, уӕддӕр Советон Цӕдисы ацы хай Кавказы уӕлахизмӕ ӕвӕрӕн бахаста. Ацы горӕт сырхӕфсӕддонты ифтонг кодта хӕцӕнгарзӕй, техникӕйӕ, уӕвгӕ хъӕбатыртӕн сӕ фылдӕр фыдыуӕзӕгыл нал сӕмбӕлдысты. Уыдоны ӕхсӕн Петр Барбашов дӕр. Уый хъӕбатырдзинад Цӕгат Ирыстоны мыггагмӕ у цӕринаг. Ацы мадзалы дӕр ын скодтой стыр аргъ. У нас налажены тесные связи. И сегодня мы гордимся тем, что представители лучших ветеранских организаций, победители конкурса «Позиция, энергия, опыт» присутствуют в зале во Владикавказе вместе с нашим коллегой из центра. И они принимают участие и в конференции, и, наконец-то, они положат, возложат цветы сами. У них есть такая уникальная возможность к тому памятному знаку, который в феврале открыли, памятный знак в благодарность осетинскому народу за то, что сохраняет память о нашем земляке. Уӕвгӕ ацы хъуыды равзӕрд афӕдз размӕ. Сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы алы регионтӕй Кавказы тохы чи бацархайдта, уыдоны минӕвӕртты ӕрбангом кӕнын. Уӕд ацы хъуыддагыл бакусыны фӕдыл ЦИПУ-йы историкон факультетмӕ ӕххуысы къух балӕвӕрдта Уӕрӕсейы историон ӕмбалад. Сӕ иумӕйаг бакуысты фӕрцы гӕнӕн фӕцис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ биноныгдӕрӕй базонын. Сегодня на нашей площадке принимают участие представители Армении, Исламской Республики Иран, Южной Осетии. Более 60 участников приехало в республику, чтобы поддержать нас в этой инициативе. Ну и, безусловно, я хотел отдельные слова благодарности сказать нашим ученым, которые передают эти знания, которые до сих пор работают и с новыми архивами, которые открываются, рассекречиваются. Это по-новому позволяет взглянуть на те события, которые происходили раньше. И опять-таки, повторюсь, делать выводы о том, что сегодня происходит и как нам необходимо реагировать на эти вызовы. Кавказы сӕраппонд тох уый у канд нӕ регионы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы историйы ахсджиагдӕр цаутӕй иу. 442 боны дӕргъы советон ӕфсӕддонтӕ архайдтой знагыл фӕуӕлахиз уӕвыныл, Дзӕуджыхъӕуы арӕны сӕрты ахизын сӕ ма бауадзыныл. Сырх ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уымӕ Ирыстоны цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕг дардзысты сӕ зӕрдыл. Гӕззаты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕртты. Стихи для пап ахӕм сӕргондимӕ ацыд ӕгас бӕстӕйы акци. Йӕ сӕйраг нысан ӕфсӕддон операцийы архайджыты бахъӕлдзӕг кӕнын. Партийы Иугонд Уӕрӕсейы сӕрдар Дмитрий Медведев ӕхсӕнадон исӕнуаты дыууын ӕстӕм скъолайы ӕмӕ цыппӕрӕм скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты Фыдыбӕстӕйы поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕппӕтдӕр фыды номы кадӕн. Мадзалы кӕронбӕттӕны йӕ архайджытӕ райстой лӕвӕрттӕ. Акцийы «Стихи для пап» снысан кодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Крепкая семья»-йы фӕлгӕты. Сбастой йӕ фыды ӕппӕтдунеон бонимӕ. Акцийы цы сывӕллӕттӕ бацархайдтой, уыдонӕй иутӕн сӕ фыдтӕ ныртӕккӕ архайынц ӕфсӕддон операцийы. Обычно связь отца и сына бывает такой, как сказать, очень близкой. И именно такая связь у меня с отцом. Я его очень люблю, безумно. Я очень скучаю, но пока что держусь. Дети подготовили небольшие выступления для своих отцов, в том числе для тех, которые сегодня находятся на передовой, являются участниками специальной военной операции. Хочу поблагодарить каждого ребенка, нашим воинам, отцам, которые сегодня находятся на передовой, пожелать здоровья, сил, чтобы как можно быстрее они могли воссоединиться со своими детьми, со своей семьей. Дзӕуджыхъӕуы райсом хъармгӕнӕн рӕстӕг райдайдзӕн. Акттӕ скусдзысты 15 октябры ӕмбисӕхсӕв. Фыццаджыдӕр бакӕндзысты социалон объектты куыст, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Системӕ улӕфӕн бонты скусӕн кӕндзысты горӕты цӕрджыты удӕнцойӕн. Афтӕ сын уыдзӕн сӕ хъармгӕнӕн гӕрзӕгты уавӕр сбӕлвырд кӕныны фадат. Ӕппӕт 105 агдоны дӕр ӕмӕ 44 сӕйраг хъармгӕнӕн пункты дӕр куыстмӕ цӕттӕ сты. Куыстытӕм цӕстдарӕн штаб арӕзт ӕрцыд уалдзӕджы. Йӕ архайд не рлӕудзӕн фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг дӕр. Дзӕуджыхъӕуы афӕдзы кӕронмӕ саив кӕндзысты 66 кӕрт ӕмӕ 18 ӕхсӕнадон бынаты. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны адӕмон фронт. Кутузовы уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ ногдзинӕдтӕй разыйӕ нӕ баззадысты. Цавӕр аххосӕгты тыххӕй, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Аивгӕнӕн куыстыты фӕстӕ кӕрт хъуамӕ йӕ хуыз скалдтаид, фӕлӕ афтӕ нӕ рауад. Кутузовы уынджы хӕдзары цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, уавӕр ӕвзӕрдӕр цы фӕци, ӕндӕр хуыздӕр нӕ, зӕгъгӕ. Се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдон зындзинӕдтӕ ййафынц. Уӕдӕ хӕдзары алфӕмбылай дӕр цъыф. Цӕрджытӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн зӕххыл зӕронд асфальты къӕртытӕ байтыдтой, рухсгӕнӕнтӕ та дзы раздӕр куыд нӕ уыд, афтӕ ныр дӕр нӕй. Проезжая часть более-менее. Но вот это обустройство бордюров с правой стороны вот от меня, что входы в подъезды, вот это людям надо скакать. С левой стороны то, что нам заезды, наши парковочные места перекрыли. И качество асфальта, вот это невооруженным глазом видно вот вдоль подъездов. Хӕдзары цӕрджытӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты Адӕмон фронты активисттӕм. Эксперттӕ бынатмӕ ацыдысты, рабӕрӕг кодтой аиппытӕ. Выйдя на объект, мы определили, что на самом деле качество асфальта низкое. Очень крупные фракции, которые не переживут одну зиму, после заморозки-разморозки она все посыпется. Мы надеемся, конечно, что до конца года еще есть возможность у подрядчика исправить эту ситуацию. В противном случае, значит, мы будем обращаться в те органы, которые надзирают за исполнением этих решений. Кӕрт саив кӕныны курдиатимӕ цӕрджытӕ фӕсидтысты районы депутатмӕ. Джыбылаты Хъазыбег махӕн куыд загъта, афтӕмӕй куыстытӕ конд ӕрцыдысты нысангонд сметӕмӕ гӕсгӕ. В смету было включено замена асфальта, бордюр, установка лавочек и освещение. Ну, освещение нет, потому что это уже в самом конце, когда подрядчик выполнит всю работу, он и поменяет полностью освещение. Задняя часть дома не входила ни в программу, ни в смету, и поэтому эту территорию подрядчик не трогал. Джыбылаты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг аиппытӕ аиуварс кӕндзӕн. Владикавказская уынджы бирӕфатерон хӕдзар та 1989 азы амад у. Уӕдӕй цалцӕггонд никуы уыд. Йӕ кӕрты хъазӕн фӕз дӕр нӕй. Сывӕллӕттӕ сыхаг хӕдзары кӕртмӕ ацӕуынц, фӕлӕ уым дӕр уыйбӕрц бынат кӕм ис. Гӕрӕнты бӕсты цӕлхытӕ, бордюртӕ та згъӕлынц. Хӕдзары фӕстӕ цы люктӕ ис, уыдон та гом. Изӕрыгон уырдӕм хӕстӕг ничи цӕуы. Мӕнӕ афтӕ стӕм. Иннӕ адӕмы кӕртытӕ кӕнынц, уым сывӕллӕттӕн алы удобствотӕ дӕр ис, махӕн ницы. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕллаг кӕртмӕ фӕцӕуынц ӕмӕ сӕ ратӕрынц йӕ уырдыгӕй нӕ сӕ уадзынц. Нӕ кӕрт у ужасный, не рбацӕуӕнтӕ. Уаргӕ куы фӕкӕны, уӕд лужӕтӕй ӕрбацӕуӕн нӕ вӕййы. Дзыхъхъытӕ, къуыппытӕ-иу. Адӕмон фронты активисттӕ цӕрджытӕм байхъуыстой, ныр уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл бакусдзысты. Фиппаинӕгтӕ горӕты администрацимӕ арвыстой. Со слов людей уже трижды обращаюсь в администрацию с просьбой включить программу. Ну, уже 5 лет идет эта программа у нас в республике, где-то успешно, где-то не так, но этих людей не слышат. Почему, непонятно. Поэтому мы требуем, чтобы им отдали аргументированный ответ. Если он не попадает, то почему? Если он попадает, то обязательно включили вот в следующий год, и мы будем настаивать с нашим решением, направим мы это письмо в администрацию и попросим ответить на эти вопросы. Ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕмӕ ацы аз бахастой 66 кӕрт ӕмӕ 18 ӕхсӕнадон бынаты. Иууылдӕр афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ сцӕттӕ уой. Дзадзойты Фатимӕ, Утараты Зоя, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы фыццагкъласонтӕн бацӕттӕ кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацыд Суанты Кимы номыл оркестр. Мадзал ахуырадон уагдоны сси традицион. Концертон программӕ рауад хъӕздыг. 14 музыкалон композицийы советон кинонывтӕй ӕмӕ мультфильмтӕй. Уымӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ ныхас кодтой оркестры разамонӕг Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт кусӕг Къӕбойты Николаимӕ. Ӕрӕджы Ирон театры райдыдта кусын ног скъола-студи. Къуыри дзы цалдӕр хатты раззагдӕр актертӕ кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ аив дзырдӕй, вокалӕй, хореографи ӕмӕ сценикон архайдӕй. Курдиатджындӕр фӕсивӕдӕн та фадат уыдзӕн фидӕны театры спектакльты архайын. Ацы фӕсивӕд актеры дӕсныйады нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынц, цӕмӕй фӕстӕдӕр арӕхстджынӕй сӕ курдиат раргом кӕной сценӕйыл. Педагогтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд бынтон рӕвдз нӕма сты, уӕддӕр сӕм ис тырнындзинад. Ныртӕккӕ фӕсивӕд сӕхи фӕлварынц хореографийы. Ӕз ахуыр кӕнын нӕ сабиты кафын. Именно дӕр уклон кӕнӕм ирон кӕфтытыл, цӕмӕй зоной сӕхи ӕгъдау, нӕхи ӕгъдау. Мыййаг, ирон театры куы бахъӕуа курдиат, уӕд цӕмӕй зоной ирон кафын дӕр, ирон ӕгъдау. Ам дӕр куыд спорты фыццаг хъӕуы уӕнгтӕ айвазын ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ та кӕфтытӕ ахуыр кӕнын. Адӕмон хореографийӕ дарддӕр ма ам сабитӕн амонынц классикон ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ам ахуыр кӕнын. Мах кӕрӕдзи ӕмбарӕм ӕмӕ уарзӕм. Мӕн фӕндыдаид суӕвын ирон, ирон театры артисткӕ. Фыццаджыдӕр та ам у мадӕлон ӕвзаг зонын. Сабитӕн амонынц ирон сценикон дзырд, зонгӕ сӕ кӕнынц ног ныхӕстимӕ, афтӕмӕй сӕхи фӕлварынц кӕрӕдзиимӕ дзургӕйӕ. Ныридӕгӕн сын ӕнцонӕй уайынц тагъддзуринӕгтӕ дӕр. Мне очень нравится занятия по Остинскому. Я любитель Коста Хитогурова. Я люблю его читать стихи. Когда я вырасту, я хочу выступить на сцене Остинского театра. Мадӕлон ӕвзагӕй хуыздӕр ницы ис, нӕ? Ӕмӕ сывӕллон йӕ мадӕлон ӕвзаг куы нӕ зона, уый тынг ӕвзӕр у. Ӕмӕ мӕнӕ театр бацархайдта йӕ разамонӕг Уалыты Гиви ӕмӕ скодтам театралон студи. Бирӕ нӕма кусӕм, мӕйырдӕг, фӕлӕ нӕм ӕрбацыди тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мах ам цыфӕнды куыст куы кӕнӕм, ӕмӕ мӕхи куы марон, уӕддӕр хӕдзары мидӕг куы нӕ дзурой сӕ мадӕлтимӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн мӕ уый тынг ӕвзӕр у. Мах дӕр архайдзыстӕм, нӕ бон цас уа, уый, ӕмӕ сын бацамондзыстӕм театры сусӕгдзинӕдтӕ, аивады сусӕгдзинӕдтӕ, аив рӕсугъд дзырды сусӕгдзинӕдтӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ам вӕййы сценикон архайды ахуыртӕ дӕр. Сабитӕн амонынц вокалы бындурон зонындзинӕдтӕ, актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕрыгон курдиӕттӕн бацӕттӕ кодтой уӕрӕх программӕ. Ахуыртӕ сты лӕвар. Ӕппӕтӕй арӕхстджындӕр сабитӕн та фадат уыдзӕн ирон театры спектакльты архайынмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Аннӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Журнал «Ногдзау» ӕмӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитет расидтысты сӕрмагонд флешмоб «Дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг», зӕгъгӕ. Уый у Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 163 азы кады мадзӕлтты фӕлгӕты. Бацархайдтой дзы куыд скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр. Флешмоб апарахат Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕдӕппӕтӕй 500 куыстӕй фылдӕр. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл. Архайджыты хсӕн ма суанг ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр уыд. Мадзалы сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад сфидар кӕнын. Флешмобӕн йӕ фыццаг хӕс уыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр базонгой Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтимӕ, уарзой йӕ, кӕсой ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ рахӕссой. Жюри редакцийӕн йӕхи нӕхӕдӕг редакцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтам алы къордӕн дӕр уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынтӕ кӕнӕм дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй чингуытӕ Хетӕгкаты Къостайы чингуытӕ. Райсомы бон ӕрцӕудзӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ ног фӕлтӕр, ӕрмӕст фӕсивӕд, ног фӕлтӕр куы ӕрбацӕуа 10-20 азы фӕстӕ, уӕд Ирыстоны уыдон цӕрдзысты ӕмӕ мах абон уыдонӕн ирон ӕвзаг куы нӕ бацамонӕм, ӕрмӕст дзурынмӕ нӕ, ирон ӕвзаг дзурынмӕ нӕу, ирон ӕвзаг у ирон лӕджы, ирон адӕймаджы зондахаст амонӕг ӕмӕ сӕ мах фӕлтӕр куы нӕ сахуыр кӕнӕм абон, уӕд райсом байрӕджы кӕндзысты. Уӕд Ирыстонӕн бӕллиццаг фидӕн нӕй ӕмӕ ацы конкурстӕ уый тыххӕй арӕзт сты. Спорты галуан Манеж абон байгом фестиваль «Мирный Кавказ». Ӕртӕ боны дӕргъы ерыс кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылд ӕмӕ Хуссар федералон зылды атлеттӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты спорты цыппӕрдӕс хуызӕй. Се хсӕн дзюдо, айкидо, каратэ, джиу-джитсу, самбо. Архайджытыл цӕуы азтӕй 16 азы онг. Мадзалы аразджытӕ Хасан хуызты дӕсныйӕдты Уӕрӕсейаг цӕдисы филиал ӕмӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Сӕйраг нысан – регионты хсӕн спортивон ӕмӕ культурон бастдзинад хъӕддыхдӕр кӕнын. Думаю, наш мирный Кавказ, он нужен не только на Кавказе, он нужен всем. И я надеюсь, что когда-нибудь здесь будет настоящий международный детский турнир, на котором будут представлены много-много стран, и детишки будут дружить, и потом в будущем будут крепнуть их связи. И нам нужно здоровое поколение. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр.